Isegi Donald Trump ei oodanud, et Ühendkuningriik ja Ukraina võtavad Hormuzi väinas nii otsese rolli. Sel neljapäeval, 30. aprillil 2026 sai sõjaväe tagatubades ringlev plaan kaalu juurde, sest tegemist on ootamatu käiguga. 4 Ukraina miinijahtijad, mis on praegu baseeritud Ühendkuningriigis, võivad liituda brittide ja prantslaste juhitud missiooniga, et aidata Hormuzi väina taas avada, kui sõjaline olukord seda võimaldab. Koos enneolematu sammuga, mis toob pöörde Iraani ja Venemaa sõjas ning muudab ka Ukraina positsiooni globaalsel areenil. Ma räägin sulle sellest kõigest kohe, aga praegu tasub sul kindlasti kanalile tellijaks hakata, et olla jätkuvalt hästi informeeritud. Reaalajas info parima ajakirjandusliku kvaliteediga, mida oled näinud. Milson Alvese usaldusväärsuse standardi järgi. Teave avaldati. The Times ja Ukraina väljaanded kajastasid seda, märkides, et laevad asuvad Port Maltis ja neid võiks kasutada kaitseoperatsioonis mereliikluse kaitsmiseks. See fakt avaldab mõju, sest Ukraina, kes on aastaid saanud sõjalist abi Venemaa vastu seismiseks, näib nüüd pakkuvat abi kriisis väljaspool Euroopat. Eesmärk ei ole sümboolne. Hormuzi väin on üks maailma tähtsamaid mereteid. Sealt läbib tohutu osa maailma energiakaubandusest. Reuters näitas, et kanal on endiselt ummistunud USA ja Iraani vahelise kriisi tõttu. Laevaliiklus on tavapärasest palju väiksem ning surve nafta ja gaasi hindadele on otsene. Kuninglik merevägi teatas ise, et need alused saabusid Portsmouthi, et harjutada koos Briti vägedega ning samuti Ameerika Ühendriikide mereväega. Ehk siis, need ei ole seisvad kasutud laevad. Need on alused, mis on valmis tegutsema koos liitlastega. Teised Ukraina ettevalmistuses mainitud laevad tulid Euroopa partneritelt, nagu Belgia ja Holland, ning moodustavad miinitõrjejõu, mida Kiiev ei saa praegu Mustal merel kasutada. Põhjuseks on Montreux konventsioon, mis annab Türgile kontrolli sõjalaevade läbipääsu üle Türgi väinades sõja ajal. Tegelikult jäi Ukraina laevastik blokeerituks ega pääse Mustale merele. Ja just siin tulebki pööre. Kui Ukraina ei saa tegutseda seal, kus Putin lootis, saab ta tegutseda seal, kus Venemaa kõige vähem tahtis. Hormuzi missioonil oleks otsene eesmärk aidata puhastada ja kaitsta mereteed, vähendades meremiinide ohtu ning võimaldades kaubalaevadel taas turvalisemalt liikuda. See ei ole pealetung uue sõja alustamiseks. Ka ajakirjanduses kirjeldatud plaan räägib kaitse- ja rahumissioonist. Seda juhiksid Euroopa liitlased pärast seda, kui otsesed vaenutegevused on vähenenud, kuid poliitiline mõju oleks tohutu. Iraan kaotaks osa oma võimest marsruuti lämmatada ja Venemaa kaotaks ootamatu eelise allika. Putini jaoks muutus Hormuzi blokaad ohtlikuks abiks. Kui naftat liigub vähem, tõusevad hinnad. Kõrgemate hindadega püüab Moskva kompenseerida sanktsioonidest, Ukraina rünnakutest energiarajatiste vastu ja naftale kehtestatud piirangutest tingitud kaotusi. Financial Times teatas, et Venemaa teenis Lähis-Ida kriisist tingitud nafta hinnatõusu tõttu kuni $150 miljonit lisatulu päevas. Reuters teatas samuti, et Venemaa nafta- ja kütusetulud kasvasid märtsis pärast veebruarikuist langust, kuna toornafta eksport suurenes. See detail seletab, miks Hormuzi kriis on Moskvale nii oluline. Mida kauem väin on blokeeritud, seda suurem on pinge turul. Mida suurem on pinge, seda kallimaks muutub nafta. Ja mida kallim on nafta, seda rohkem rahalist jõudu püüab Putin sõtta Ukraina vastu panna. Seetõttu on Ukraina võimalik osalemine väina taasavamise pingutustes olulisem, kui esmapilgul paistab. Kiiev ei saadaks mitte ainult laevu eemale, ta ründaks majandusloogikat, mis soodustab Moskvat. Kui Hormuzi väin taas tööle hakkab, võivad hinnad langeda. Kui hinnad langevad, väheneb Venemaa kasumimarginaal. Ja kui kasumimarginaal väheneb, tunneb Putini sõjamasin veelgi suuremat survet. Iraan omakorda paistab silma kui tegur, kes hoiab väina ohus. Kriis Ameerika Ühendriikide ja Iisraeliga, mis algas 2026 aasta veebruaris, viis piirkonna blokaadi, ähvarduste ja ebakindluse olukorda. 8. aprillil sõlmiti relvarahu, kuid marsruut jäi endiselt piiratud.
Reuters teatas, et Washington hakkas otsima rahvusvahelist abi väina taasavamiseks, samal ajal kui läbirääkimised Teheraniga on endiselt ummikus. Pinged kasvasid veelgi, kui ilmusid teated Iraani laevadest, mis paigaldasid miine või ähvardasid laevaliiklust. PBS teatas, et Trump andis korralduse sõjaliseks vastuseks Iraani laevadele, kes olid seotud selliste tegevustega Hormuzi väinas. See otsus näitab, et Washington ei näe kriisi ainult majandusliku survevahendina, vaid otsese ohuna laevaliikluse turvalisusele. Sellises olukorras muutub Briti roll tundlikumaks. Ühendkuningriik ei andnud Ukrainale ainult laevu. Samuti koolitas ta meeskondi, hoidis ettevalmistusstruktuuri ja nüüd võib ta näha seda laevastikku osalemas rahvusvahelises missioonis ühes maailma kõige plahvatusohtlikumas piirkonnas. Prantsusmaa on selles pingutuses tõenäoline partner ja üle 30 riigi on mainitud aruteludes selle üle, kuidas aidata kaasa meretee kaitsmisele. Ukraina võidab, sest teda ei nähta enam ainult sõjast ümbritsetud riigina. Ta hakkab end näitama kui jõudu, mis suudab aidata liitlasi teises ülemaailmses kriisis. See muudab arusaama. Kiiev näitab, et on õppinud, kohanenud ja suudab nüüd pakkuda mereväe võimekust sinna, kus on kiireloomuline vajadus. Riigi jaoks, kelle mereväge on sõda piiranud, on see strateegiliselt väga väärtuslik vastus. Venemaa kaotab, sest see samm lammutab osa Putini narratiivist. Moskva püüdis muuta sõja Ukraina vastu regionaalseks probleemiks, justkui sõltuks Kiiev ainult välisabist, et ellu jääda. Kuid võimalik Ukraina kohalolek Hormuzis tõestab vastupidist. Ukraina püüab mõjutada sõjamajandus globaalsel tasandil. Ta ei pea Venemaad võitma ainult lahinguväljal. Ta võib tabada ka rahakotti, mis toetab Venemaa sõjalisi pingutusi. Mõju on ka moraalne. Laevad, mida Vladimir Putin ei tahtnud Mustal merel aktiivsena näha, võivad lõpuks teenida mõnes teises planeedi olulises punktis. Türgi blokeerib pääsu Mustale merele rahvusvaheliste reeglite alusel, kuid see ei vähenda Ukraina laevastiku kasulikkust. See lihtsalt nihutab probleemi teisele kaardile ja see uus kaart häirib Moskvat, sest see puudutab naftat, lääne liite ja Venemaa tulude vähenemist. Trumpi jaoks võib see samm samuti kasulik olla. Ameerika Ühendriigid soovivad, et liitlased võtaksid ülemaailmsetes kriisides rohkem vastutust. Kui Ühendkuningriik, Prantsusmaa ja Ukraina aitavad Hormuzi kaitsta, saab Washington toetust ilma, et peaks kogu operatsiooni raskust üksi kandma. Samal ajal saadab Ukraina kohalolek kaudse sõnumi. Need, kes toetavad Kiievit, ei kaitse mitte ainult Euroopat, vaid ka olulisi maailmamajanduse kaubateid. Plaani elluviimine sõltub siiski õigest ajastusest. Laevad ei tohiks siseneda avatud sõjatsooni ilma koordineerimiseta. Missioon vajab turvalisust, poliitilist luba, logistikat ja selget juhtimist. Kuid ettevalmistus juba avaldab mõju. See näitab Iraanile, et blokaadile ei jää reageerimata. See näitab Venemaale, et nafta hinnatõus ei pruugi igavesti kesta. Ja see näitab liitlastele, et Ukraina tahab sõltuvusest välja tulla ja jõupositsioonile asuda. Sellepärast on need 4 laeva nii olulised. Lõppkokkuvõttes ei käi vaidlus ainult laevade pärast. See käib energia, raha, mõjuvõimu ja kriisikontrolli üle, mis võib mõjutada kogu maailma. Pane sellele videole like Teli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi rohkem seotud Milson Alvese kogukonnaga.